كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين. والحمد لله رب العالمين. وإلى حضرة المصطفى الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Сагьат сонг. Хош гелдигиз барыгъыз да. Бугюн 13-нчю июнь айда, 2000 2022-нчи йыл. Барыбыз да бир башлап Аллагь учун негет этдик шу межитде суннат иътикаф этмеге. Аллагь учун негетибизни янгыртдыкъ, не саялы гелгенибизни шунда гёз алдыбызгъа алып, Аллагьу Тааланы разилигин алмагъа, гюнагьларыбызны кафарат этмеге, илмубузну артдырып, оьзюбюз амал этип ва башгъалагъа да билегенни айтмагъа. Аллагьым тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да, ва Аллагьу Таала къабул этсин шу мажлисибизни. Шу мажлис булан Аллагьу Таала бизин иманыбызны янгыртсын, я Аллагь. Расулуллагьны сюювюн бизге, юреклерибизге салсын да, Аллагь. Бугюн биз арадан бёлюнген эдик. 5 айлардан къолай да бола деп асгьабаны хабарын охумагъан эдик. Арагъа гьадислер, башгъа китаплагъа къарай туруп. Гертиден де, валлагьи, валлагьи, герти айтаман, шу асгьабаланы хабарларын, пайхаммарланы хабарларын, валилени хабарларын, яхшы адамланы хабарларын охумаса, адам бир терек къуруйгъандай йимик, сююв Расулуллагьгъа бакъгъан якъда, динге сюювю де къуруйгъанына шек ёкъ. Бу мени сёзлерим тюгюл, гьатта Къуранда Аллагьу Таала оьзю айта: «وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك». Аллагьу Таала пайхаммаргъа айта: «Гьар пайхаммарны тюрлю сагъа хабарларын хабарлайман», — дей, пайхаммаргъа айта. Сени юрегингни дагъыдан-дагъы токъташдырагъан, дей. Ай, сабурлукъ да береген ол пайхаммарлагъа болгъан зат. Шоланы оьзюнге уьлгю алып, шонча сыйлы пайхаммарлагъа да бары да дюньясы тегиш болмагъан. Шо дюнья тюгюл экен ахыратда Аллагьу Тааланы разилигин алагъангъа урушдурмагъа гьеч зат. Дюнья булан тюгюл экен. Дюнья эгер шончакъы да сыйлы зат болгъан буса, оьзю лап кёп сюеген пайхаммарларына берер эди Аллагьу Таала. Оьзюню сыйлы къулларына берип турар эди. «كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك». Аллагьу Таала дюньяны оьзю сюйгенлеге бере. Сюйген дегенде, оьзюню ихтияры булан. Бир-бир яхшы адамлагъа кёп дюнья бере, бир-бир яхшы адамлагъа аз дюнья бере. Бир-бир яман адамлагъа кёп дюньяны малын бере, бир-бир яман адамлагъа шо дюньяны малындан бир зат да бермей къоя. «ذلك فضل الله». Бу Аллагьу Таала оьзюню янындан оьзю кюйлеген зат. Огъар бирев де, неге огъар берди, неге магъар бермеди деп, огъар къаршылыкъ этсе, иманы накъыс болур, иманы кем болур. Огъар къаршылыгъын билдирсе, имандан, динден тайма да таяр. «نحن قسمنا معيشتهم بينهم في الحياة الدنيا», — дей Аллагьу Таала. Биз, дей, инсанланы яшавун оланы арасында гьар кимге не зат тийишли буса, не затны биз арив гёрсек, шо кюйде пайлагъанбыз, дей. Биревню пача эте, биревню къул эте, биревню шолай орта эте. Аллагьу Таала, я Аллагь, нечик этген заманда да бизин юреклерибизни Аллагьдан гелген затгъа рази болурлагъардан этсин, я Аллагь. Сабурлукъ этегенлерден этсин, я Аллагь. Бизин гьалыбыз осалгъа гёре Аллагьу Таала бизин гьалыбыз асси болагъан гьалны къаркъарабыздан тайдырсын, я Аллагь. Амин, амин, амин. والحمد لله رب العالمين. Бугюн гелдик асгьабаланы хабарларындан неченчисидир? 96-нчысы. Бек маъналы, бек юрекге тиеген, нечик Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю булан бирче оьсген агъасы, атасыны эркъардашы, атасыны эркъардашы буса да, оьзюню эркъардашы йимик бир оьмюрде. Шо кюйде яшдан берли ювукъ тургъан, бир-бирин сююп тургъан. Тек бусурман болмакълыгъы шонча аявлу къардашы, агъасы, 20 йыллар пайхаммаргъа пайхаммар гелген сонг, Бусурман болмай тургъан. Себеби недир? Иншааллагь, ону да англарбыз. Нечик Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам шу оьзюню къардашы, агъасы бусурман болмайгъанлыгъына нечик юреги авруй эди. О оьзюгер бир-бир къаршы ишлер этген заманда нечик юреги авруй эди. Нечик къаравуллай эди шо бусурман болмакълыгъын. Бу Расулуллагьны асил, асил болгъан хасиятларын англажакъбыз бу хабардан. Расулуллагьгъа бизин сюювюбюзню дагъыдан-дагъы артдырагъан. О да ким болгъан десегиз, Аббас бин Абдул Мутталиб. Абдул Мутталиб пайхаммарны улатасы. Пайхаммарны атасы Абдуллагь, атасыны эркъардашы Аббас. Болса да гиччи эркъардашы пайхаммар болгъан, оьмюрю 2 йыл тюгюл эсе аралыгъы башгъа болмагъан. Шу Аббас радияллагьу ангьу ажваду Къурайшин каффан ва авсалугьа рагьиман дей. Оьзю ислам динге гелгинче де, оьзюню жагьиллей оьмюрюнде халкъны арасында лап да чомарт болуп гёрюнген. Чомартлыгъы болгъан бек. Ва къардашлыкъны бек уьзмей, шу къардашлыкъны тутагъан, къардашланы жыягъан хасияты болгъан. Шо къардашланы жыягъан хасияты яшдан берли пайхаммар булан шо бирче болгъан. Гьатта пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам пайхаммар болгъан сонг да, бу бусурман болмаса да, пайхаммаргъа булай ачыкъдан давчу болмагъан. Пайхаммарны янын тутуп, кёп сёйлеме де сёйлей болгъан. Динине гирмей болгъан оьзю. Себебин англарбыз. Къарагъыз. تناهى إلى زعيم قريش عبد المطلب بن هاشم أن هناك امرأة ذات عقل وجمال من بنات الملوك ربيعة تدعى نتيبة. فسعى إليها وخطبها لنفسه وبنى بها، فولدت له طفلا قسيما وسيما بهي الطلعة، ففرح به أشد الفرح، ثم دعاه العباس. Гьали дедушкасыны хабарлай Абдулмутталиб. Къурайшны арасында уллатасы да абурлу адам эди. Бугъар хабар гелген бир къатынгиши бар, гьакъыллы, гёрюнюшю де арив, пачаланы къызындан деп, Рабиа деген къатынгиши болгъан. Рабиат деген тухумдан Нутайла деген къатынгиши болгъан. Шону пайхаммарны уллатасы оьзюгер къатын этип алгъан. Шо къатындан тувгъан Аббас. Аббасны анасыны гьакъындан хабарлады. Гьакъыллы къатындан тувгъан деп. Бу Аббас бек арив гёрюнюшю бар. Гёрген адам бир сююнеген кюйде, шат этеген кюйдеги бир бет гелиши булан, уллу къаркъарасы булан, бир тюелени хабарлайгъан заманда шо къаркъарасы, уллу къаркъарасы булан гелеген, мол гелеген улан болгъан. ولم يمض على فرحة شيخ مكة غير سنتين اثنتين حتى أتيح لبيته أن تغمره الفرحة من جديد. Янгы Аббасгъа 2 йыл болуп турагъан заманда бирдагъы сююнчлюк гелген буланы уьюне, бирдагъы улан тувупду Абдулмутталибге. Бирдагъы улан кимдир? Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам. Тек оьзюню прямой уланы тюгюл, уланыны уланы Абдуллагь, пайхаммарны атасыны, Абдуллагьны уланы. Шонда Абдулмутталиб бек сююндю деп айта. Гёзьяшлары акъма да акъды дей. Экинчи уланы тувгъан заманда ону шатлыгъына ортакъчылыкъ этмеге атасы ёкъгъа дей. Пайхаммарны атасын барыгъыз да билесиз, пайхаммар тувгъунчагъа оьлген, гечинген. Гьали къарагъыз, نشأ محمد والعباس. Мугьаммад да, Аббас да бирче оьсдю. Къайда оьсдю? Уллатасыны янында дей, Абдулмутталибни. Булар экиси де, бири агъа, бири къардашны уланы буса да, агъа да, ини де йимик болмады, эки къардаш йимик болду деп айта. Бир супрадан ашап, бир ерде ойнама да ойнап. Гьали Аббасгъа 10 йыл болагъан заманда оьлдю уллу атасы Абдулмутталип. Пайхаммаргъа 8 йыл болагъан вакътиси, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Макканы агьлулары бек къыйналды деп айта Абдулмутталип оьлген заманда да. Неге тюгюл эсе, Каабаны сыйлап, Кааба гелген гьажилени де, бар затны бойнуна алып, бир къуршап турагъан адам эди Абдулмутталип. Болса да, Аббас да, Мугьаммат да лап да бек къыйналгъанлары болду деп айта Абдулмутталип оьлгенине. Неге тюгюл эсе, оьзлеге гёз къаратагъан о эди. Гьали къарагъыз. Гьали Абдулмутталип оьлген сонг, ону ишин юрютмеге уланларына пайланды. Масала, бу гьажгъа гелгенлеге къарай, бу Замзам сувну пайлай, ичире. Уллу атасыны ишлерин уланлары бойнуна алды гьариси. Аббас буса гьажилени ичиреген затны, шу Замзам сув берип ичиреген, шу да бир сыйлы иш болду. Шону этеген адамны айрыча бек абуру да болгъан, Замзам сув ичиреген адамны. Бу гиччи де, оьзю де гиччи саялы, бугъар уллу ишлени бермей, шу сув ичиреген ишни сен эт гьали, Аббас, сагъа тапшурабыз, уллу атабыздан къалгъан затны, атабыздан къалгъан ишни. Шолай тапшургъан. Нече гиччи буса да, шу шолай ишни бойнуна алып бара деп. Эки де улан, Мугьаммат Абдуллагьны уланы да, Аббас Абдулмутталипни уланы да шолай оьсдю деп айта. Олагъа къарагъан адам Аббас да, Мугьаммат да деп айта, эки эгиз деп эсине гелей деп айта. Эгизлер деп. Бир-бирине ошашлы да гелей. Бир керен булагъа Аббас уллу болгъан заманда сорады деп айта бириси: «أأنت أكبر؟» Бусурманлар болгъан заманда: «Сен уллумусан, яда Мугьаммат уллуму?» — деп сорама да сорады дей. Эгизлермикен экиси де деп. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. فقال, Аббас айтды дей, эдепли кюйде къарагъыз: «هو أكبر مني». Мугьаммат менден уллу деп айтды дей. Оьзю уллу чу эки. «ولكن سني», нечик де мени йылларым деп айтды дей, «تزيد على سنه سنتين». Ону йылларындан эсе 2 йылгъа кёп деп айтды дей. Ай, эдеп этип пайхаммарны даражасына, сыйлылыгъына. Гьали гелейик бу башчылыкъ ерине. Гьали Расулуллагь пайхаммар болду. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. 40 йыл болду бугъар да, огъар буса 42 йыл болду. Ислам дин булан гелди. Биринчилей пайхаммаргъа Аллагь буюрду: «Ювукъ къардашларынга даъват эт, оланы динге чакъыр, Аллагьгъа чакъыр», — деп. Лап да ювукълары арасында кимдир бугъар? Аббас чы, оьзю булан бирче тургъан, бирче оьсген. لكن العباس الذي ورث عن أبيه السيادة. Гьали бу 40 йыл болагъанда уллу улан болгъан чы. Атасындан гелген бугъар Замзам сув ичирмек уллу иш. Абурлу эди бу. Халкъ арасында абурлу иши бар эди ону. Гьали пайхаммарныки олай иши ёкъ эди юрютеген. Бу Абдулмутталипни уланлары биринчи агъаларына геле чи, сонг гележек яшларына. Гьали шу затгъа уьйренген кёп адам шу затны мен аламан, мен аламан деп алма сюеген ишлер эди Каабада. Шонда гьали мен Мугьамматны артына тюшсем, бир последователь болуп, бу ишим мени къолумдан чыгъып къалармы экен? Шо къоркъув гелген. Мени халкъ арасындагъы алдынгъы абурум тайып къалармы экен? Шо 40 йыл болагъан улан чы. О саялы деп айта, Расулуллагьны даъватына жавап бермеди. Субгьаналлагь, шунча арив турагъан адамлар. Болса да дей, Мугьаммат саллаллагьу алайгьи ва салламны оьзюню эркъардашы йимик, бир къурдаш якъдан айрылмады дей. Пайхаммаргъа болагъан яман затны алдында алма къаст этеди дей. Нечакъы боламса да. Шо къаст этеген затларындан бириси, гьали о бириси Абу Суфьянны охугъан эдик чи, о да къурдаш эди, о да ювукъ эди билей. Болса да о яманлыкълар этди. А бу олай заты болмады. Гьатта Мадинадагъылар, Мадинада бусурман болгъанлар Маккагъа гелген заманда, Пайхаммар къыйынлыкъ гёрюп турагъан йылларында, Пайхаммарны Мадинагъа алып барма сюйген заманда, Аббас чыгъып шолагъа айтды. Оьзю ислам динге гирмеген. Пайхаммар дюньядан гетгинче эки-уьч йыл къалгъан заманда гирди. Шолагъа ёлугъуп, Мадинадан гелген бусурманлагъа айтгъан сёзлерине къарайбыз. Биринчи сёйлеп айтды: «Я маъшарал Хазраж, гьей Мадинадан гелген Хазраж агьлулар, инна Мугьаммадан минна гьайсу къад алимтум». Сиз билдигиз, Мугьаммад мени тухумумдан деген. «Ва къад манаънагьу мин къавмина мимман гьува ала мисли раъйина фигьи». Шо Мугьаммадны, дей, гьали болгъунча къара, шо Маккада 10 йыл турдуму, шончакъы заманны ичинде сиз гёрюп турасыз, шугъар бек зарал этме къоймай, биз шуну сакълап турабыз деген, шуну янында тутуп. Биз де башгъа ону динине гирмесек де, бизин яныбызда Мугьаммадны абуру бар деп айтды. Мугьаммадны биз якълап да турабыз, сакълап да турабыз. «Ва иннагьу къад ата илла ан янхаза илайкум аба». Оьзю буса, дей, гьали шо сизин яныгъызгъа гетме сюйдю деген, Мадинагъа. Дагъы кюйде шунда къалма сюймей, сизин яныгъызгъа гетме сюйдю, дей. Къара, «фа ин кунтум таравна». Эгер сиз, дей, шу Мугьаммадны алып гетип, шуну сиз биз сакълагъанда йимик, шугъар зарал этме къоймай, шуну оьлтюрме къоймай, шуну эсгик этме къоймай сакълап боламусагъыз, «фа антум ма тагьаммалтум», шо сизин аманат этип бойнугъузгъа йиберебиз деген Мугьаммад деген. «Ва ин кунтум таравна». Эгер сиз оьзюгюзню гьалигизни сиз яхшы билесиз, дей. Амма сиз Мугьаммадны биревлеге сдавать этип къоямусагъыз, сатамусагъыз, шону сиз эсгик этип янгыз къоямусагъыз, сизин яныгъызгъа гелген сонг, «фа минал ан фадаъугьу», дей. Сиз бу сагьат, муна бу сагьат муну къоюп гетигиз, дей. Къара, бусурман тюгюл чю оьзю. Жаны авруй шогъар, Расулуллагьгъа, къыйнала. «Фа иннагьу фи иззин ва манаатин мин къавмигьи ва баладигьи», дей. Мунда муну таманча абуру бар деген. Муну динине гирмесе де, муну якълайгъан тухум-тайпасы да бар деген. Онда озокъда Макканы ичинде башгъа бусурманланы кёп къыйнай эди тюгюлмю? Не гьал, нечик де къыйнады. Артында бир гючю ёкъ, тухуму ёкъ къаны. Амма Мугьаммадгъа тийип болмай эди. Абурлу тухуму да бар эди. Якълайгъан тухуму бар эди. Факъалал ансар, о Мадинадан гелгенлер, бусурманлар, ислам динни къабул этгенлер айтды: «Къад самиъна ма къулта я Абал Фадл». Гьей, Фадлны атасы, сен айтагъан затны биз эшитдик, деди. Англадыкъ. Сумма илтафату ила Расулиллагь. Сонг Расулуллагьгъа бурулуп айтды, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, хуз ли нафсика ва ли раббика минал байъати ма агьбабта». Муна гьана оьзюнг, гьей Расулуллагь, бу сагьат бизден, деди, жаныбыз къурбан болсун сенден, деди. Не зат сёз алма сюемисен, дигъар этме сюемисен бизин булан? Сагъа бакъгъан якъда, Аллагьгъа бакъгъан якъда жан берме тарыкъмы, малыбызны берме тарыкъмы, ерибизни берме тарыкъмы? Бар затгъа шунда биз къол салабыз, дей. Къол беребиз. Сени пашман болагъан зат, этеген зат этмежекбиз. Ва ламма тамматил байъа, шунда Расулуллагь алайгьиссалату вассалам этген олар булан дигъары бар. Бошуна геле алмагъан гертиден де, мен гелемен, шулай, шулай, шулай боламыса деп, этип дигъарын да. Сонг гьада Расул алайгьиссалату вассалам оьзюню агъасы Аббас булан къайтарып оьзюню Маккасына гирди деп айта. Тагьта жунхил залам, къарангылыкъ гечеде. Ай, Маккадан чыгъып, мадиналылар булан бир ёлукъгъан ери бар оланы, орта ерде бир. Къайтарып оьзюню агъасы булан бирче, гёресен, дининде тюгюл, янында айлана. Маккагъа гирди. Ва ламма азамат Къурайшун ала гъазвати Бадр. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сразу гете алмады чы олар булан. Дигъар этди, артда бир онгай алып баражакъ. Арадан бираз заман гетип, Маккадагъылар Мадинадагъы бусурманлар булан дав этме сюйдю. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да уже Мадинагъа баргъан. Арадан заман гетип. Гьали Аббасны гьакъындан хабарлай. Каригьа Аббас, Аббасгъа да: «Юр, давгъа сен де чыкъ», — дей. Мадинадагъы бусурманлар булан ябушма. Сюймеди деп айта Аббас чыкъмагъа. Онда къардашым бар. Мугьаммад, мени къардашымны уланы. Ону артына тюшген адамлар. Давгъа чыкъма сюймеди. Болса да халкъны арасында абурлусу чу бу. Баягъы муну уьстюне тюше туруп, гьатта сен давдан къалып боламысан? Сен чи Маккадагъыланы башын тутгъанланы бирисисен. Сен де давдан къалсанг, къалгъанлагъа не деп, шолай уьстюне тюше туруп, гьатта шо давну 12 адам эди деп айта, боюнуна алгъан ашатажакъгъа, бар затын, бар чы, гьайын этежекге. 12 адамны бириси этди дей, сен, Аббас, шо 12 адамны бириси сен де боласан деп айтды дей. 1000 адамны шо давгъа барып гелгинчеге ашатагъан затын гьайын этеген. Ашны харжын этеген. Шогъар да барды деп айта. Жагъы сюймесе де, шо затгъа да этди, ортакъчылыкъ этди. 1000 адамны ашатма аз харж тарыкъмы? Бир гюн ашатмайсан чы. Болса да Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню агъасы Аббасны деп айта. Оьзю жагьилдей, гиччилей, гьар ерде гёрдюнг чю, о Мадинадан гелгенлиге сёйлеген сёзлери бар эди чи. Шо затны бирисин де унутмады деп айта. Гьали дав гелгенде, гьа, деп бола чы, бир адам нече яхшылыкъ этсе, бир яманлыкъ этсе, этейим мен сени онда ортакъчылыкъ этип яхшылыкъ этгенни, капирлени аскерине кёмекчи де болуп, мен онда дав этме гелдинг деп айтып бола чы башгъа адам. Расулуллагь айтмады. Шонда пленге тутулгъанланы арасында бусурманлар оьтген о капирлени. Гьатта малайиклер гелип, бусурманлагъа кёмек этип, бусурманланы санаву бек аз болгъан. Аллагьу Тааланы янындан Къуранда аятлар тюше, малайиклер гелген кёмекге бусурманлагъа. Шу малайиклер капирлени башларын тюшюре болгъан хынжаллар. Малайиклер башларын тюшюргенлер, гьатта билине эди деп айта. Шу тамакъларындан гесип гелгенге къарасанг, къара бола эди деп айта. Гюйдюрюп йибере булар башларын гесгенлер. Бусурманланы санаву уьч керенге сама аз эди. Булар 1000 болса, 300-ге де етишмей шолай эди бусурманлар. Болса да оьтдю. О пленге тутулгъанланы арасында бар Аббас да. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан къазаватда: «Ман лакъия Абал Бахтари», шу давда деген, оьзюню бусурманларына айта, «Абал Бахтари деген гишини гёрсегиз капирлени арасында, оьлтюрюп къоймагъыз», — деген. О да капир. Капир кюйде оьлме де оьлген ахырда. Ону да болгъан бир яхшылыгъы Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Бир вакъти бусурманланы бары да капирлер бир Пайхаммарны тухум-тайпасын бир тавну ягъасына чыгъарып, къатынын да бермей, къызын да бермей, сатыв да этмей, бир затын да алмай, нечик айта, бир ограничениеге салып къойгъан болгъан. Ашама зат да бармы къоймай. Гьатта япыракъланы ашай болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тухуму, яшлары, къатынлары 3 йыл къалгъан шо кюйде. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Авлакъда 3 гюн турсакъ, ярамайгъан болажакъ. 3 йыл шо кюйде. Аш алып бармагъа да къоймай болгъан биревню де. Гьатта бир-бир адамлар, Аллагь учун, бола чы бир языгъы чыгъагъанлар къардашланы арасындан, тюеге, арек къардашлар бола чы, яда къурдашлар, тюелеге бир зат салып, шоланы тавуна багъып йиберип къоя болгъан. Ким йибергенин де билмей, нечик де шонда барса, гуманитарный помощь йимик бар чы, шолагъа аш етишер деп. Шунчагъа да аш бермеге де къоркъа болгъан. Шо аш бергенлени сав юртдагъылар душман тута болгъан. Шонда Абал Бахтари шо Пайхаммаргъа этилген къыйынлыкъ бар эди чи, шону бузагъанына, шо договорну бузагъанына, шо Маккада жыйылып, бир нече адам булан, бир беш-алты адам булан жыйылып, шону бузмагъа себеп болгъан адам болгъан. Шо зулму ярайгъан затмы? Дини башгъа болса да, бизин адам бар чы, бизин тайпабыз, бизин къавмубуз, халкъ не айта бизге деп, шолай халкъны къозгъап, шо дыгъарны буздуруп, шо 3 йылдан сонг чыкъгъан шондан Расулуллагь. Шу давда ортакъчылыкъ этсе де, Пайхаммар шону этген шо яхшылыгъы бар эди чи. Къачан эсе бир вакъти этген эди чи. Шолай биз, адам бусурман болгъан сонг, бола чы, къардашланы арасында да бола, къурдашланы арасында да бола. Бир яманлыгъы болуп къалгъан заманда, бютюн бары да яхшылыгъына тюкюрюп къойма ярамай адамны. Бар эди сагъа къыйынлы вакътилерде сагъа кёмек этген. Гьали бир башгъа бир себеби болгъандыр шону бир, шолай болуп къалмагъа. Расулуллагь да къара, оьзю булан давгъа геле. Шу адам гьали, шу вакъти кёмек этсе де. Шону ёлукъгъан адам оьлтюрмегиз деген. О бир берегейим. فإنهما قد خرجا مكرهين деген. Шолар экиси де оьзлер сюймеген кюйде чыкъгъан деген. Расулуллагь шону билген, шу адамлар оьз башына чыкъмагъан давгъа. Гьакъыллы адамлар, яхшы адамлар саялы, юрегинде бир рагьмулугъу бар. Болса да халкъындан айрылып болмай, гёресен, нече тюрлю себеп адамны гьалын алышдырып къоя экен. Шолар оьзлер сююп чыкъмагъан, шоланы оьлтюрмессиз деген. Гьали къарагъыз. ولما كتب الله لنبيه صلى الله عليه وسلم النصر. Шо давда бусурманлар оьтмекни Аллагьу Таала язды деп айтды. Бусурманлар оьтдю. Капирлерден оьлегенлери оьлдю. Тузакъгъа, туснакъгъа тутулагъанлар тутулду. Шоланы арасында Аббас бар эди. وكان الذي أسره. Аббас нечик адам эди дедик? Мазаллы адам эди дедик. Гючлю адам эди, къуватлы адам эди. Ону пленге тутгъан адам дей. ضئيل الجسم، ضعيف البنية. Бир къаркъарасы бир арыкъ. Бир осал, бачы бир тамур-тамуру чыгъып турагъан бир, нечик бола, бир гёню де, сюеги де бар зат йимик, шону бир арыкъ адам пленге тутуп гелген Аббасны. Абил Юсри деген гиши болгъан о. А Аббас дей, كالجمل الأورق дей. Тюелени арасында бир авракъ деген бир мазаллы тюеге айта. Шо тюе йимик мазаллы адам эди дей. Шо пленге тутулуп, ахырда Маккагъа гелген заманда уланлары сорай болгъан Аббасгъа: «Гьей, атабыз, – дей болгъан, – гьей, бек тамаша болдукъ сагъа, – дей болгъан, – шу къалгъанындан, – дей, – шу арыкъ зат сени сюйреп, пленге тутуп нечик алып барды?» – деген. Абул Юсри деген гишини таный олар. «Сен сюйгенмисен ону?» – деген Абул Юсри дей. Къолтугъунда да бу гёйлекни заты бар чы бу. Шо енгиринге гийирип къоюп болагъан адам чы о дей. Нечик сени пленге тутуп къойду дей. فقال, айтды дей: «والله يا بني», – деп айтды. «Аллагь гьакъ учун, гьей яшларым, – деп айтды дей. – إنه حين وثب علي, – дей, – шу мени уьстюме тюшген заманда, – дей, – كان في عيني أعظم من الفيل. Шо улан, – дей, – мени гёз алдымда пилден де уллу болуп гёрюндю», – дей. Аллагьу Таала этеген иш я. Иман булан гелеген адам о малайиклер булан чы, малайиклер де кёмек эте чü. «ولما قبض على ذراعي بكفه الصغير المعروفة», – дей. Шу оьзюню арыкъ тамурлары чыкъгъан къолу булан мени къолумну тутгъан заманда, дей, «ظننت أن الدم يوشك أن يقطر من أظافيري». Эсиме гелди, дей, шу тырнакъларымдан къаным агъызып гетермикен деп айтып, дей, шу бек къысмакълыкъда. Къолум шу къысып, къан чыгъып гетермикен деп эсиме гелди, дей. Шонча гючлю кюйде тутду къолумну, дей. «ثم إنه لوى يدي», – дей. Сонг къолум артгъа багъып булай бурду, дей. «فجعلها خلف ظهري», – дей. «ثم أخذ الأخرى», сонг экинчи къолумну алып, дей, «فضمها إلى أخته», ону да артгъа бурду, дей, шулай этип, дей. «وشدهما بحبل», тутуп аркъамдан байлама да байлады, дей. «وأنا مستخز», дей. Мен оьз-оьзюмню эсгик гёрме башладым, дей. Шу зат мени шу этип барагъан затгъа магъа деп айтып, дей. Оьз-оьзюмню эсгик гёрдюм, дей. Бир зат оьзюм этип болмай эдим, дей, огъар багъып турма, дей. Алимлер айта, шо малайиклер эди огъар кёмек этеген, дей, гёрюнмеген булан. Ону кёп малайиклер бар эди, Аллагьу Таала Къуранда тюшюрген. 3000 малайик тюшюрген деп айта Аллагьу Таала. Булар билмеген эди капирлер. Бусурманлагъа 3000 малайик тюшюрдюм. Тарыкъ буса, дагъы да 5000 де тюшюрер эдим. Аллагьу Таала озокъда бир малайикни тюшюрюп къойса да бола эди. Иште бусурманлар гёрме де гёрдю дей гёзлери булан шуну. Атлар булан, яшыл байракълар, чалмалары да булан, чалмалары болгъан малайиклени. Гелип шу кёмек этегенин бусурманлар да гёре болгъан. Гьатта шайтан, иблис алайгьилланы адам суратда болгъан шонда. Капирлени къуршайгъан. Гётюн гери къача болгъан. О бир адам, бир уллу гишини суратында гелип, биз де кёмек этербиз сизге, юрюгюз деп, капирлени давгъа гийире болгъан. Артдан буса къача болгъан. Я сен къайда барасан, къайда къачасан, гьали не болуп къалды дегенде, мен сиз гёрмеген затны гёремен деп, бу къарт гиши къача болгъан. Къарт гиши дегенде, уллу гиши. Артда бу капирлер о уллу гишиге айта болгъан, бир ягъадай бир уллу юртну башчысы болгъан. Я сен шей, бизин биябур этдинг, сен бизин сатдынг деген заманда, ба, мен ёкъ эдим о адамда деген. Мен гелип, мен сизге сёйлегеним де ёкъ, айтгъаным да ёкъ. Шонда билген, шу адам суратда шайтан болгъан экен. Мен сиз гёрмейген затны гёремен деп къача болгъан. Айтагъаным, малайиклер де бар эди онда, шайтанлар да бар эди. Озокъда, Аллагьны малайиклери гелген заманда шайтанлар не этип болур? Аллагь сакъласын, я Аллагь. Сонг, я батал Аббас бин Абдул Мутталиб. Баягъы пленге тутулгъан заманында шо гече Аббас къалды биринчи гечесинде, а бусурманланы аскеринде. Пайхаммарны палаткасына ювукъ ерде болгъан Аббас. Туснакъда тутулгъан арасында. فجعل يئن أنينا عميقا متواصلا. Бир токътавсуз бир «агь, агь» деп бир тавуш геле болгъан палатканы къырыйындан. Расулуллагь танымаймы? Расулуллагь билмейми, гиччиден берли бирче оьсген оьзюню агъасыны тавушун. Шонда билип Расулуллагь айтды деп айта, къыйналып. Бетинде Расулуллагьны пашман болмакълыгъы да гёрюндю дей. Оьзюню асгьабаларына айтды дей оьзюне, Расулуллагьгъа: «وما يحزنك يا رسول الله؟» Биз оьтгенбиз, я Расулуллагь, бусурманлар капирлени пасланды этгенбиз. Не зат сени пашман эте, гьей Аллагьны элчиси? Сенден жаныбыз къурбан болсун, я Расулаллагь, деп айтды. فقال, пайхаммар айтды: «أنين العباس». Аббасны шо гелеген агьы мени пашман этип тура деп айтды. Абдулмутталибни уланы. Сонг шо ерде асгьабалардан бириси: «Не этейик дагъы?» — деп сорамады, англады пайхаммар къыйналагъанын. Тез Аббасны янына барып къарады Аббасны гьалына, шо байлагъан аркъанлар бар чы, шончакъы да шо арагъадан бек байлап къойгъан, къысып, шо инжинип тура болгъан шо байлагъан затгъа. فأرخاه له, шо аркъанларын бираз бош этген. فسكت, шо къыйналагъан тавушу тайгъан. Къарагъыз пайхаммаргъа. فأثار سكوته مخاوف الرسول عليه الصلاة والسلام. Бираздан пайхаммар бирдагъы пашман болуп йиберген. Къоркъгъан, къыйналгъан. Айтма да айтгъан къырыйындагъы асгьабалагъа: «ما لي لا أسمع أنين العباس؟» Не иш бар магъа, не болгъан? Неге Аббасны тавушун эшитмеймен деп айтды. Бираз алдын тавушун эшитди, гьали бу къыйналды. Аббас ойлап къалдымы экен? Яра тийип алгъанмы экен, окъ тийип, баягъы къант этип турагъан алды. Уже тавушун эшитмеймен деп къыйнала. Не болду экен деп. فقال الرجل, о ерден бириси айтды дей: «يا رسول الله، أنا أرخيت وثاقه». Мен барып шо аркъанларын бош этген эдим. Шо авуртагъангъа къыйнала эди о. Оьзю яхшы деп айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «فافعل مثل ذلك في الأسرى كلهم». Къалгъан бары да ёлдашлары бар чы, пленге тутулгъан капирлер, дав этме, оьлтюрме гелгенлер. Шонда да Расулуллагь: «Шо барысыныкин де бош этдингми?» — деген. «Барысын да бош эт», — деген. «Янгыз ону айырма», — деген. Пленге тутулса да енгиллик болсун. ثم إن الرسول عليه الصلاة والسلام, сонг пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо пленге тутулгъанлардан выкуп дей. Гьарисинден акъчалар, яда буса шолардан бириси бир иш эте, уьйрете муталимлени язмагъа, охумагъа. Шолай башлады деп айта, пленге тутуп къачан болуп сакъласын, йибере. Ону Маккадан гелип, берип алтынлар, динарлар, гьар ким оьзюню адамын ала, давну адаты шолай. Гелди очередь Аббасгъа. Аббас пайхаммаргъа узурлар гелтирме башлады. «Я Расулаллагь, мени малым ёкъ дагъы, бермеге затым ёкъ дагъы», — деп, баягъы эсине гелгендир дагъы, ювукъ гьава йиберип къояр деп. Ювукъ чу, аявлу чу. Башында нечик охудукъ ону гьакъында? Макканы байларыны арасында, абурлуларыны арасында бириси. Гьали мени малым ёкъ деген булан инанамы дагъы? Малы ёкъ адам аскерни 12 адамны бириси болуп, харжын берип, бойнуна алып гелеми? Гелеми? Гелмей чи. Гьали бу ерде бир ажайып ишлер къарайсыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айта: «فأين المال الذي وضعته عند زوجتك أم الفضل؟» О, мундай давгъа чыкъгъынча къатынынгны къырыйында къоюп гетген акъча къайда дагъы деген. Мундан давгъа гелгинчеге о эшикни бек босагъасыны къырыйына кёп акъчасын яшыргъан болгъан. Къатынына айтма да айтгъан: «Мен давдан къайтмай къалсам, уланым Аббасгъа шунчагъа пай, Абдуллагьгъа мунчагъа, бирисине мунчагъа», — деп, бары да пайларын элли айтып гетген болгъан. Ону пайхаммар да билмей, бирев де билмей, къатыны биле. Давгъа чыкъгъынча. Ону пайхаммаргъа къайдан биле? Аллагь билдире. Къайда о мал о ерде яшыргъан деген. Сен айтмадынгмы деген. Мен олай алсам, Фазылгъа мунчагъы берерсиз, Абдуллагьгъа мунчагъыны берерсен, Убайдуллагьгъа мунчагъы, шулай, шулай деп барын айтмадынгмы деген. Гьали ачылып алды бары зат. فبهت العباس. Аббас шо ерде гьайран болуп къалды. لأن ذلك, неге тюгюл эсе, о ишде бирев де ёкъ эди, бир Аллагь биле алса тюгюл. Шонда шо бек асар этди юрегине. Булай озокъда, 20 йылны ичинде кёп тюрлю аламатлар пайхаммарны болгъандыр огъар. Буса да гьар ким оьзюгер байлавлу бир аламат болгъан заманда, оьзюгер тиеген, башгъача асар эте. Шонда гьайран болуп, бек ойлашма зат болду. Арадан заман гетип, бирдагъы къазават болду, Угьуд къазават. Онда бусурманлар бек къыйын гёрген къазават. أبى العباس, Аббас айтды: «Гьали мен давгъа бармайман, Мугьаммадгъа къаршы давгъа чыкъмайман», — деп. А капирлер баягъы оьлген эди чи бу биринчи къазаватда. Бек ачуву бар эди оланы, пайхаммардан ачув алмагъа чыкъма сюйген эди бу къазаватгъа. Гьатта пайхаммаргъа хабар йиберди деп айта шо къардашы Аббас: «Гьей Расулуллагь, гьазирлигинг гёр, сагъа Маккадагъылар давгъа чыкъмайлар», — деп. Шо Аббасны яхшылыгъы тийди пайхаммаргъа ва асгьабалагъа, онгайлыгъын гёрюп, гьазирлигин гёрдю дей, шо хабар билдирип дей. مضت 20 سنة, 20 йыл гетди пайхаммар динге чакъыргъаны. Аббас буса гьали де ширкде, капирликде. Нече йыл бола? 40 йылдан 20 йыл къош, 60 йыл гетди. Пайхаммар нече йыл яшады? 63 йыл. Огъар нече йыл бола? 62 йыл бола тура уже. وفي ذات يوم, бир гюн Аббас оьзюню къатыны булан олтурду. Башлады Расулуллагьны асил хасиятларын экиси де эсгермеге. ويستعيدان, я шо баягъы да, биз сен де, мен де акъча яшыргъанны гьеч гиши билмей эди чи. Шону да къайдан билип бола Расулуллагь? Герти тюгюлмю Аллагьны янындан? Аллагь билдирмесе, Аллагь огъар къазанып, шо хабарлагъа ерли хабарлама башлады деп айта. Шонда Аббас къатынына айтды: «Гьей Умму Фадл, булай, Фадл, неге биз бусурман болмайбыз?» — дей. Шонда Уммул Фадл, Аббасны къатыны, бети бир шат болуп, ажайып бар дей. Бир эрине айтып болмай тургъан, оьзю къаравуллай болгъан, эри бусурман болса, мен де болар эдим деп. Шу бир къаравуллайгъан адам. في ساعة معدودة, бир аз сагьатны ичинде Аббас оьзюню тюелерин де онгарып, къатынына да Мадинагъа багъып ёл чыкъды дей, Маккадан. Гьижрат этип. Аббас да, къатыны да Жагьфат деген ерге етишген заманда, فوجئا برسول الله. Къараса, пайхаммарны гёрюп алгъан, саллаллагьу алайгьи ва салламны, يقود جيشا جرارا لفتح مكة. Пайхаммар геле, кёп уллу асгер де булан, баягъы гюч алгъан бусурманлар Макканы елемеге, полный Макканы гьали бусурманлар алма геле тура. Шунда къаршы, бир-бирине къаршы болуп къалгъан. Пайхаммар да гьайран бола буланы гёрюп. Бир де булар сёйлешген зат тюгюл эди ёлукъмагъа о ерде. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам алгъасап йиберип оьзюню агъасына айта: «ما الذي أقدمك يا عم؟ Не зат сени мунда багъып гелтире тура, гьей агъам?» — дей. فقال, айта: «الرغبة في الله ورسوله». Аллагьны динине гирмек сююп, Аллагьны элчисине ёлукъмакъ сююп мени гелтире тура шунда деп айтды. وأعلن هو وزوجته, шо ерде оьзю де, къатыны да كلمة حق، لا إله إلا الله، محمد رسول الله деген калималаны къычырып айтып, Аллагьны динине гирди дей. Шунчакъы заман بعد طول جموح дей. Жумугь деп айта бир енгилмеген ат бола чы, нече не этсенг де къачагъан. Шунчакъы шулай бир гелмейген адам узакъдан гелди деп айта, алгьамдулиллагь. فما إن سمع الرسول صلى الله عليه وسلم, шуланы иман шагьадат салагъан, أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله деген тавушун эшитген заманда, حتى فاضت دموع الفرح من عينيه, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёзьяшлары сююнмекликден акъма башлады деп айта. Сонг айтма да айтды: «هجرتك يا عم, гьей мени агъам, сени гьижратынг, Аллагь учун гёчмеклигинг, آخر هجرة», — дей. Шу Маккадагъы бары да бусурман болгъанланы арасында лап ахырынчысы болдунг деди. Лап ахырынчысы болдунг. Къара, ону Расулуллагь арив этип айтагъанына. Арты булан къара. كما أن نبوتي آخر نبوة. Мени пайхаммарлыгъым пайхаммарланы арасында лап ахырынчы пайхаммар йимик деп, ону да къуршап къойду. Пайхаммарны книжкасы йыллыкъ гелди чи. Шо яман тиймесин шогъар деп, мени ахырынчы пайхаммарлыгъым болмакъ йимик, сеники де ахырынчы гьижрат болду, эй агъам, деди. منذ تلك اللحظة, шондан башлап, дей, Аббас даим гьаракат этди, оьзюню алда яхшылыкълар этип болмай гетген оьмюрюне шуну орнуна яхшы затлар этмеге деп айта. Бары да малын да, напсын да Аллагьны ёлунда, Расулуллагьны разилигин алмагъа харжлай деп айта. Арадан заман гетип, гьали Макканы да бусурманлар алгъан сонг, Гьунайн деп бир къазават болду къайтып. Аз замандан. Шонда бусурманлар бек оьтюлюп, тозулуп бар эди. Капирлер къайтарып бусурманланы, шунча кёп, кёп болгъан бусурманланы, гьатта бусурманлар айта болгъан: «لن نهزم». Бугюн биз оьтюлмежекбиз азлыкъдан, дей болгъан. Ай, оьзлени кёп гёрюп, бугюн чю бизин санавубузда сёз ёкъ, дей болгъан. Бу давгъа гирегенде шончакъы да оьз-оьзлеге бир инанмакълыкъ гелген. Шо давда бусурманланы пасдан гетип бара болгъан капирлер. Эки тавну арасындан, тавланы уьстюнден таба окълар атма башлап къойгъан бусурманлагъа. Гьунайн къазават деп айта шону. Бусурманлар шонча, 12 000 бусурман болгъан шо давда. 12 000. Пайхаммарны янында бир беш-алты адам тюгюл эсе къалмай къалгъан болгъан. Бары да бусурманлар къача болгъан. Дав этип де болмай, ябушуп да болмай. Шо бусурманланы денгиз тюгюл эсе токътатмай эди. Урма ери ёкъ, къача эди шунчакъы да. Артгъа багъып бурулмай. Гьатта пайхаммар къычыра эди: «Мен Мугьаммад, мен Аллагьны пайхаммарыман, гьеч ялгъан ёкъ», — деп, къоркъмасын деп бусурман. Шо пайхаммар янында къалгъан бир беш-алты адамны арасында бириси шу болгъан, Аббас. Шу ерде жанын берип, пайхаммар оьле буса, шу ерде биз де оьлебиз деп. Аббасны гючлю тавушу да болгъан. Муна Аббас къычырып йиберген, къычырып, къычырып йиберген. Шо 12 000 адамдан 100 адам къайтып гелген къайтарып пайхаммарны янына шо ерде. Шо 100 адам булан шо къалгъан бары да аскерин къачыртгъан. Аллагьны кёмеги булан. «وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى», — деп Къуран аятда тюшген. Пайхаммаргъа Аллагь буюргъан: «Ерден бир хум алып, хумну ат шо тавгъа багъып, капирлеге багъып», — деген. Шо хумну атмакъ булан барысыны да гёзлерине гирген. Шонда Аллагьу Таала бир жан, бир жибинлерин, жанлар да йиберип, шо тел жибин болса эшик къача адам. Шо кюйде бары да къачып гетген. Гёрсетген Аллагьу Таала, бары да гюч де, бары да кёмек де Аллагь берсе болагъан зат. Адам оьзюню санаву булан, гючю булан болмайгъанны гёрсетген. Пайхаммарны да Аллагьу Таала бирев болмай къалса да янында, бир къардашы да, бир юртлусу да, бирев тутмаса да, Аллагь гётерме сюйсе, бир затсыз гётерип болагъанны да бар халкъгъа гёрсетген. Шонда Гьунайнда бары да пайхаммардан арт берип барагъан заманда, пайхаммарны янына бир чапгъын этме токътагъан аслан, къаплан йимик токътагъан эди деп айта Аббас. Онг къолу булан къылычын да сувуруп, сол къолу булан пайхаммарны атыны тюесини югенин де тутуп, аз адамлар булан гелме къоймай Расулуллагьгъа якълады деп айта, бусурманлар оьтгенче. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бирдагъы бир жайшул усра деп, бирдагъы давгъа адамланы жыйып йиберме айланагъан заманда, Пайхаммар чакъырды асгьабаланы: «Чомартлыкъ этигиз, жайшул усра деп айта, къыйын къазават болгъан бирдагъы». Шонда асгьабаланы чакъырды: «Садагъалар этигиз, кёмек этигиз, муна адамлагъа кёмек тарыкъ», — деп. Шонда Аббас оьзюню бары да малын тёгюп къойду деп айта шонда кёп затны. Чомартлыгъын айта. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген заманда, оьр болгъан Аллагьу Тааланы янына, Абубакар асгьабагъа гезик гелди. Умар асгьабагъа гезик гелди. Шоланы оьмюрюнде де Абубакар 2 йыл болду башчы, сонг Умар асгьаба да 10 йыл болду. Шоланы оьмюрюнде де шоланы янындан таймай турду деп айта. Шолагъа совет берип, шолар булан ортакъчылыкъ этип, гьар бир затда. Мундан англашыла, оьмюрю, алгьамдулиллагь, булай гечден бусурман болса да, Аллагь узакъ оьмюр берип, кёп яхшылыкълар этмеге ортакъчы болду. Пайхаммар дюньядан гетгенде бугъар 65 йыл бола эди буса, 66, 67 йыл Абубакарны заманында, бирдагъы Умар асгьабаны заманында да 10 йыл, 77 йыл, шулай бир узакъ оьмюр яшады. Олар да бек абур этип турду бугъар деп айта. Ажайып ишлерден. Гьали булай чы бир жагьил тайпа, яхшы адам бар, валилер неге тарыкъ, оланы неге сыйлайсыз, неге зияратлагъа барасыз, неге олагъа абур этесиз деп булай чы. Яхшы адамланы абуру савда да, оьлгенде де таймай. Башгъа Абубакар, Умар асгьабаны абуру тайдымы оьлген заманда? Зияраты токъталдымы? О кюйде кёп яхшы адам бар. Муна о сав вакътиде абуру Аббасгъа этилген. Бусурманлагъа къургъакъ йыллар гелип, бек ачлыкъ йыллар да гелип, فجف дей, малланы елинлерине сют болмайгъан болду дей. ويبس الزرع дей, авлакълар полный къуруду деп айта. Янгурлар ёкъ. وغدت السماء وكأنها بنيت من نحاس дей. Кёклер бир де башгъа тюгюл дей. Багъырдан этилип алгъан зат йимик тамчы таммай дей. Шолай къыйынлыкъ гелген Макканы агьлуларына. خرج عمر بن الخطاب. Умар асгьаба радияллагьу ангьу сыйлы адам тюгюл. Чыкъды дей бусурманланы да жыйып, янгур тилемеге дей. Янгур ёкъ. Нече керен шолай чыкъды. Дуа жавап ёкъ. فقال لجمع من أصحابه, оьзюню янындагъы бир асгьабалагъа айтды деп айта. لأستسقين غدا بمن يسقينا الله به إذا شاء. Къара, вагьабист тайпалагъа далил. Яхшы адамланы Аллагьны янында нечик абуру болагъанына. Айрыча оланы алгъа салсанг, олагъа сен абур этип, оланы сен сыйласанг, бизин арабызда яхшы адамлар болгъандан болмай, оланы биз сыйлагъан заманда Аллагьу Таала бизин сыйлай. Аббас буланы арасында бар эди чи. Болса да Умар айтды: «Мен тангала бир зат этермен, Аллагь бизин дуабызгъа жавап береген затны», — деди. Къара, токъташып айта юрегинден. Не зат этесен дагъы? Ону кимге ачгъан Аллагьу Таала? Аллагьу Таала Умарны юрегине салды ону. Нечик? Эртен болгъан заманда барып къарап бола, не этер экен Умар асгьаба? Шунчакъы да юрегине токъташып, янгур явдуражакъман деп айтагъан кюйде. Эгер Аллагь сюйсе деп де озокъда онда къошгъан. Эртен болгъан заманда Аббасны чакъыра, Абдулмутталибни уланы. О буса, биз билебиз, 77 йыллар болгъан уллу гиши. Огъар айта: «يا عم, гьей агъам, اخرج معنا, чыкъ бизин булан, балики لعل الله يسقينا على يديك», — дей. Аллагь умут, дей, сени къолунг, ай, сен себепли болуп бизге янгур бермеге, дей. Аббас бин Абдулмутталиб чыкъды, дей, шо бусурманланы арасында къошулуп. خاشعا خاضعا مخبتا لله. Аббасдан эсе Умар тез бусурман болгъан эди чи. Ондан эсе Осман тез бусурман болгъан эди. Али асгьаба тез бусурман болгъан эди. Болса да Пайхаммаргъа шо юрегине бек аявлу эди. Пайхаммар булан бирче эди деп, гиччиден берли. Пайхаммар шогъар къыйын болса, нечик юреги къыйнала эди, гёрдюгюз чю. «Агь» деген тавушуна да шону нечик къыйналды. Тавушу гелмейген болгъанда нечик къыйналды. Шону гёз алдына алып Умар асгьаба. وكان أمامه علي بن أبي طالب وعن يمينه الحسن. Алдына Али асгьабаны да сала, онг ягъына Гьасанны сала, Пайхаммарны тухумларына абур этмекни сала. О кюйде сол янындан Гьусайинни сала, жагьил уланланы. Артында бар да бусурманлар. Гёремисиз, лап Пайхаммаргъа аявлуланы алгъа салды. Аллагьу Таала Пайхаммарны сюегенде йимик, агьлу байтларын да, оланы яшларын да бек сюе айрыча. فصلوا ركعتين, барысы да эки ракаат намаз къылып, сонг Умар Аббасны къолундан тутуп, гёзьяшлары да агъа туруп, Умар асгьаба оьзюню сакъалына сибире туруп айтды: «Гьей агъам, гьей Расулуллагьны агъасы, саллаллагьу алайгьи ва саллам, эт бизге дуа», — деп айтды. Гёремисиз, дуа этдирмек бирев-биревге нечик затдыр. «Мен бусурманланы халифасыман, мен сайлангъанман, менден артыкъ ким дуа этип бола?» — деп турмады чы. Гёрдю, бизин Аллагь алышдырмаса болмай. Шонда Аббас къолларын кёкге багъып гётерди. Гёзьяшлары Аллагьдан къоркъгъан гьалда агъа туруп, وأخذ يجأر إلى الله, Аллагьгъа ялбара туруп, яхшы дуалар булан, герти кюйде умут этип, والناس, артындагъылар барысы да дуа эте туруп, «Амин, амин», — деп ялбара туруп, فما كاد يتم دعاءه. Шу этеген дуасын тамам этип битмеди дей. حتى تلبدت الأجواء بالغيوم الدكن дей. Уьстюне шу къара булутлар жыйылып башлады деп айта. وأرسلت السماء غيثا على الأرض مدرارا дей. Кёкден ямурну Аллагьу Таала ерге тёгюп къойду. Гёресен, Аллагьу Таала гючюн, герти дуаланы, муъминлени гючю нечик? Кёкден ямур явуп, самолётлар булан боламы? Гьукуматлар боламы? Пачалар боламы? Муна гьана муъмин адам, муъмин адамланы яхшылыгъы, муъмин адамланы баракаты, яхшы адамланы болагъан ишлери. وأزال الله عن المسلمين الغمة. Шонда Аллагьу Таала бусурманланы башындан къайгъыны да тайдырды. Шонда وسقى الناس على يدي ساقي الحجيج. Шу бары да гьажгъа гелгенлеринде гьажланы ичирегенлер булан ичирди деп айта. Барысына да Маккагъа гелгенлеринде Аллагь рази болсун, о Аллагьны Аллагь рази этсин, я Аллагь. Сонг Аллагьу Таала бизге шу хабардан маъна алып, нечик Расулуллагь юреги шу Аббасгъа авругъандай йимик, шолай умматына да авругъан. Кёп хабарларда билебиз, ялбаргъан, тилеген, йылагъан. Шо Расулуллагьны къыямат гюн бизге пашман этмейик. Аллагьу Таала бизге Расулуллагьны сююндюрегенлерден этмеге, Расулуллагьны суннатын юрютмеге тавфикъ берсин, я Аллагь. Барыбызны да, бизин де Аллагь юреклерибизни иман булан нурландырсын. Тынглагъанланы да, къарагъанланы да, гелгенлени де хасокъда, я Аллагь. Аллагь биздеги къасаватлыкъны тайдырсын, я Аллагь, эринчекликни тайдырып. Аллагьу Таала шулай мажлислени баракаты булан бирев-биревге къурдашлыкъны, къардашлыкъны да артдырсын, я Аллагь. Барыгъызгъа да Аллагь рази болсун. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.